sakin Pu Thangngur a chanchin ei hriet le a hla tam tak a lo sie hai hre zing pumin lo hang sak ei tih. Ka pa i ni, ka pa i ni. Hla taka sul mawia kan tang laiin. Hla taka sul mawia kan tang laiin. Hmangaina thucha hung tlung a. Hmangaina thucha hung tlung a. Hung kir ta rawh, tlanna ka siem zo ta. Kir ta rawh, tlanna ka siem zo ta. Hmangaina thupek zawm chu. Hmangaina thupek zawm chu. Insir a nuom ngai naw maw Lalpa. Insir a nuom ngai naw maw Lalpa. Hnuoia mi le van mi chenin. Hnuoia mi le van mi chenin. I aw Lalpa, i malsawmna hlu chu. Aw Lalpa, i malsawmna hlu chu. Nang nekin tam tak chun an ngai hlu lem. Nang nekin tam tak chun an ngai hlu lem. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm. I ram le i felnain mi hnat naw la. I ram le i felnain mi hnat naw la. Nang Isu ka nei che chun. Ieng dang am ngai ka ta maw Lalpa. Ieng dang am ngai ka ta maw Lalpa. Iengkima ka iengkim i ni. Ka Pa i ni, ka Pathien ngei i ni. Pa i ni, ka Pathien ngei. Hla taka sul bawia kan tang laiin. Hla taka sul bawia kan tang laiin. I hmangaina thucha hung tlung a. I hmangaina thucha hung tlung a. Hung kir ta rawh, tlanna ka siem zo ta. Hung kir ta rawh, tlanna ka siem zo ta. I hmangaina thupek zawm chu. I hmangaina thupek zawm chu. Insir a nuom ngai naw maw Lalpa. Insir a nuom ngai naw maw Lalpa. Hnuoia mi le van mi chenin. Hnuoia mi le van mi chenin. I aw Lalpa, i malsawmna hlu chu. Aw Lalpa, i malsawmna hlu chu. Nang nekin tam tak chun an ngai hlu lem. Nang nekin tam tak chun an ngai hlu lem. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm. I ram le i felnain mi hnat naw la. Le i felnain mi hnat naw la. Nang ngei Isu ka nei che chun. Nang ngei Isu ka nei che chun. Ieng dang am ngai ka ta maw Lalpa. Ieng dang am ngai ka ta maw Lalpa. Iengkima ka iengkim i ni. Iengkima ka iengkim i ni. Lawmna zawngin an tlan vel sang tam tak. Tlan vel sang tam tak. Hmu lovin tlan thim an inkhelpui. Hmu lovin tlan thim an inkhelpui. Ropuina hlim an hnaw chu sum ding ang. Ropuina hlim an hnaw chu sum ding ang. Hmu le changtu khawmin an nei sawng naw. Changtu khawmin an nei sawng naw. Nang ngei Isu nei tlak i ni. Nang ngei Isu nei tlak i ni. Chatuon chena ropui le mawi deu deu. Chatuon chena ropui le mawi deu deu. Hnuoi le vana malsawmna hlu. Hnuoi le vana malsawmna hlu. I aw Lalpa, i malsawmna hlu chu. I aw Lalpa, i malsawmna hlu chu. Nang nekin tam tak chun an ngai hlu lem. Nang nekin tam tak chun an ngai hlu lem. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm. I ram le i felnain mi hnat naw la. I ram le i felnain mi hnat naw la. Nang ngei Isu ka nei che chun. Nang ngei Isu ka nei che chun. Ieng dang am ngai ka ta maw Lalpa. Ieng dang am ngai ka ta maw Lalpa. Iengkima ka iengkim i ni. Iengkima ka iengkim i ni. Lawmna zawngin an tlan vel sang tam tak. Lawmna zawngin an tlan vel sang tam tak. Hmu lovin tlan thim an inkhelpui. Hmu lovin tlan thim an inkhelpui. Ropuina hlim an hnaw chu sum ding ang. Ropuina hlim an hnaw Praise and worship hun session pakhatna ei zo hnungin session hni ṭhang dinga hunghai popo le hi laia ṭhang thei lo live TV-a inthoka mi lo thlirtuhai popo a hmasa takin ditsakna lawmlutna chibai kan buk cheu. Vawizana hun keiṭhuoitu ding kei Mercy Lalungpui ka nih a. Kei Lalngailin Zote ka nih. Awle, a hmasa takin Pathien thu thienghlim tiemna lo nei ei tih. Sam number 96. Aw Lalpa chawimawiin hla thar sak unla, lei hnuoia um popohai, Lalpa chawimawiin hla sak ro. Lalpa chawimawia hla sakin a hming inpak unla, nitin a sandamna thu inhriettir ro. Hnam tin lai chun a ropuizie hril unla, mi tinrenghai lai chun a thilmak thawhai hril ro. Awle, vawizan ei hun hawng ṭawngṭaina mi nei pek dingin Pro Pastor Timothy H Pulamte ka ko nuom a, lunginsiet takin tuhin aman hun hawng ṭawngṭaina hung nei ding a nih. Pathien hmabula kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Hmangaitu le mi lunginsietu Lalpa, nangman hun ṭha hun lawmhai mi pek a, sun hunahai le zan hunahai Lalpa, nangma inpaka chawimawiin hun kan hmang zona khela, lei thuchahai ngaithlakin hun kan hmang zona khela hun ṭha tak el hai mi pek a, hi vawizan Reverend Thangngur Music Award Solo Competition a zan khatna ṭan thei dinga mi ṭhuoi leiin lawmthu kan hril thar che a nih. Lalpa, nangman hi kan ṭan a inthokin, a bula inthokin a tawp chenin nangman mi ṭhuoiin mi umpui la kan nuom a. Solo competition-a ṭhanghai popo khawm Lalpa, nangman thar taka ṭhuoiin Lalpa lawmman la thei ding khawpa nangman an inchuk ang taka sak suok thei dingin ṭhangpui ding chein kan hni bawk che a nih. Hi vawizan hun kan hmang ding popo nangman a bula inthoka mi ṭhuoia mi umpui dingin a mi sandamtu i Naupa Isu Krista hmingin i kut thienghlima kan hung inhlan a nih. Amen. Awle, vawizan hin ei program hi light deuin ei hmang ding a nih a. Biekin program a nih a, chu intum taluo naw ngei ta, competition a ni leiin contestant hai hi suk nervous thei ni leiin mipui khawm thawveng takin hun hai hmang tum ei ta. Chun, Reverend Thangngur Music Award a ni ang bawkin, vawizan hin ei vang nei em em a, ei competition hawngna dingin, kum danga Reverend Thangngur Music Awardees haia inthokin special number ei ngaithlak ding a nih a. Chuleiin zawm chun tuhin Reverend Thangngur Music Awardees a hluihai inpakna hla mi hung inhlan pek dingin ei fiel ni raw se. Hello, hello. Kan inrem zing laiin, vawizan hin lawmum kan ti tak zet a. Reverend Thangngur Music Awardees hai, kohran le ṭhalai nasa takin in mi chawimawi a, kan phu lo, kan phu lovin in mi chawimawina kawnga hin kan lawm tak zet a, lawmthu kan hung hril ni sien la. Chun, tuta inpakna hla kan hung sak ding hi Reverend Thangngur Music Awardees hai po hming puolin music video siem mek a nih a. Krista ta dinga ṭhalai Pu Solomon V Hmar a hla phuok a nih a. Inchukna hun hi kan nei tlawm em em a, tuta inkhawmpuia kan hung a, kan hang inchuk zawk kha a nih a, vawisun kan inchuk fawm a hi kan hung sak tawp ding a nih ti chu, kan lo thiem bek naw khawmin in hrietthiemna kan hung ngen hmasa ni sien chu kawng thua chun, Pathien ropuina dingin Krista ta dinga ṭhalaihai ti hla hung sak kan tih. Siemtu Pathien, kan inpak che, i hming chu ropui raw se, vanglai hun hlu tak el par ang kan lawm hi. I zangaina le hmangaina lei a ni si. Nangma hre zingin hlimin nun hmang kan tih. Ṭhalai kan ni, Krista ta dinga ṭhalaihai. Kan natnahai Kristan a phur, kan lungngaina khawm a phur zo ta, a vuokna invuohaia sukdam kan ni ta. Krista ta dinga ṭhalai, Krista ta dinga ṭhalai kan nih. Hi khawvela kan cham sung hin, khawvelin hawina hnawlin, Lalpa i ram ta ding sinhai thaw kan tih. Chu chu kan pieng kan dam san thupui a ni si. I chanchin ṭha le inmawiin eng kan tih. Ṭhalai kan nih, Krista ta dinga ṭhalaihai. Kan natnahai Kristan a phur, kan lungngaina khawm a phur zo ta, a vuokna invuohaia sukdam kan ni ta. Krista ta dinga ṭhalai, Krista ta dinga ṭhalai kan nih. Krista ta dinga ṭhalaihai kan nih, kan ta dingin thing cross-a khai kangin a um. Lalpa i hming ropui raw se, ropuina, chawimawina, inlalna, kan inkhumtir che. Ṭhalai kan nih, Krista ta dinga ṭhalaihai. Kan natnahai Kristan a phur, kan lungngaina khawm a phur zo ta, a vuokna invuohaia sukdam kan ni ta. Krista ta dinga ṭhalai, Krista ta dinga ṭhalai kan nih. Lawm e. Reverend Thangngur awardees hai an thiem hem hem khawp el ti ro. Awle, tuta ei awardees hai kha ei hmu angin kum hluia hai khan Reverend Thangngur Music Award tiin lawmman inel lo siem hlak a. Amiruokchu hi inelna hi ieng leia ei siem am a na, ieng leia buotsai am a nia ti a hre ei um ring a um bek naw a. Chuleiin chun Reverend Thangngur Music Award le inzawma ei neina san hai, a history hai, a tawite mi hril pek dingin ei youth coordinator Reverend Evan John hun lo pêng ei tih. Ei hawsain hun an mi hang pek a lawm um ka ti a. Vawizan hin Reverend Thangngur Award inchuna hun poimaw tak el hmang thei nawk dinga Pathienin ṭhalaihai hun ṭha mi pek hi lawm um ei ti a. Kum hni deu veng vawng ei tia ei ti nawk hlak program hai hmang thei lovin ei um tak hnunga, tukum inring nawna tieng panga Pathien lunginsietna zarin hun zalen dawngin Ṭhalai General Conference hmang theiin ei um a, chu le inzawmin vawizan hin ei lo thaw hlak dan angin malzai solo-a inelna Thangngur Award tia hming ei lo inbuk ei hang hmang thei nawk hi lawm um ei hang ti a. Vawizana mipui hi laia malzai inelna hung sim ve mipuihai in rengin taksa tieng pang khawm ni raw se, thlarau tieng pang khawm ni raw se, malsawmna dawng dingin ditsakna ka hang inhlan ve cheu a nih. Ei hriet seng angin Reverend Thangngur Award hi ṭhuoitu hmasahai kuoma Pathienin thlarau mit varna a lo inneitir a. Ei ṭhuoitu hmasahai ei hril naw thei nawh. Ṭhang la hung thar pei dinghai ta ding khawmin hun hmasa ei ṭhuoituhaiin hniek hnung ropui tak el ṭhangtharhaiin ei zui ding, thutaka inthoka ei pet hmang nawna dingin lampui Pathienin a lo inhmutir a. Tulai khawvela khawthlang ram ei hang thlir a, hla-a, music-a inelna, competition nasa takin a fe a, concert ei ti dam, eini lai khawm nasa takin inelna dam ei thaw a. Chuonghai chun hi rimawi hin ṭhangthar a mi hip a, ṭhangthar tam tak chu biekin khawm min lawi luttir ta lovin chu khawvel tieng panga, khawvel rimawi tieng panga in a hnukin a mi hnuk lut a nih. Ni khat laia kum 2021-a research an thawna lem chun ṭhangthar teenage ei tihai hi 60% hi music-in Christian ṭhalai tam tak hi 60% hi music-in a ṭhuoi hmang a nih tiin research thawtuhai chun an lo hril hiel a nih. Chuleiin chun eini khawm chu thlipui chun a mi nuoi vel lai zingin eini vawisunin ṭhalaihai khawvel tieng laka inthoka ei him theina dingin gospel music-a inelna kohran khawmin huoihawt ve inla, ei ṭhalai tam takhai hi khawvel suolna, khawvel rimawi tieng pang laka inthok khawmin humhim thei ei tih ti beisei neiin ei hotuhaiin music-a inelna pahni an lo siem suok a. Malzaia ding Reverend Thangngur Award ei ti a, choir-a dingin Famta Pu Bunglienkung Award tiin hming ei lo inbuk a. Zinga chawhnunga hin ei la sunzawm nawk ding a na, chu huna khawm chun hung sim seng dingin ei la hang infiel thar bawk a nih. Chu Reverend Thangngur Award chu kum 2015 khan ṭanin a um a. Award lo la hmasatu tak chu nunghak Kuilin Lalrovel a nih a. Chun a dawta kum 2016-in a lo um nawk a. Chutaka lawmman dawngtu chu nunghak Lalhmunmawi a nih a. Chun kum 2017-in inelna um nawk a. Chu huna chun lawmman latu chu nunghak Lalṭhapui a nih a. Kum 2018-in, kum 2019-in inelna um nawk a, chu huna chun tlangval Obadia-in 18 maw? Aw, 18 khan a nih a, chun 20 khan nunghak Grace Ramhlukimin a lak nawk a, 2020 ni, Zairawna, chu anni panga kha an ni ta, lawm a um em em. Vawizan khawm hin inelna um nawk ding a na. Chu chu Thangngur Award malzai inelna a hung suok dan le a lo um dan tawitea ka hril thei ni sien la. Vawizan chau ni loin zing huna hai khawm malsawmna donga hi inelna hi hung sim nawk dingin ka hang fiel cheu a. Chun a tawpna tienga dingin lawmthu lang hril lang ka ngir zawm ta naw ding a nih a. Ei awardee haiin vawizan khan hla thiem takin an pangain an hung sak a. Kha rimawi ṭha taka mi rem pektu le mi phuk pektu Pu Solomon-a chunga Executive Committee hmingin lawmthu ei hang hril tak meu a nih. Central KTP-in ei awardee hai duthusamin enkawlin bawisawm hman naw inla khawm aman kawng tinrenga hma lo lakpuina thuah ei lawm hle a nih. Chun ei host hai chung khawm ei lawm a, ei la lawm pei ding a nih ti chu tawitea ka hang hril thei sun ni raw se. Ka lawm ie. Inthalam khawm a um a, hung suk dawk, hung suk dawk kha chu zu leiin tuta mi hi, kan hi zoa chu competition zo pha pha le kan hung ngir dawk nawk chau ta ding anga ngai ei ta. Chun ICI pumpuia hin Presbytery iengzam ei nei a hriet ei um khi tam? An dik naw. An dik naw. An dik naw. An dik naw ni. ICI pumpuia hin Presbytery 15 ei nei a, mission field pakuo ei nei a nih. Hi hi handbook-a information an ziek dan dungzuia ka hung hril a nih. Awle, vawizana Thangngur Award competition, solo competition ei nei ding hi ei phur tlang em em ring a um a, hi hi nghakhla leia hi inkhawmpui nghakhla khawm tam tak ei um ti hai khawm ei hriet a. Chuleiin ei ṭan vat ta ding a nih a. Hi hi Thangngur Award hin cash prize 30,000 le trophy a nih a. Chu chun Presbytery 15 ei nei lai hin, vawizan chena hming hung pe lut chu Presbytery paruka inthokin hming hung pe lut an um a, anni paruk hai chun Thangngur Award hi an inchu ding a nih a. Chun participants hai kha a bul tieng khan ei lo hril naw pal khawm a lo ni thei a. Amiruokchu Thangngur Award-a inelna a ṭhang ding hai kha hi lai hin inṭhungna ding hmun siem pekin ei um a. Lunginsiet takin a la inṭhung lo ei la um pal a ni chun hi tieng hi mi hung pan pek inla lawm um ngawt a tih. Awle, competition ei ti reng reng chun judges ei ti a, endiktuhai ṭhang lo chun a pakhatna pahnina zuk inpek tawp dan a um naw leiin. Chuleiin vawizan hin ei hotuhaiin ro ṭha takin an rel a ti a lei ti, endiktu ding sung um tak tak pali an mi ruot pek a. Chuhai chu introduction ka hung nei ding a nih a, lunginsiet takin an hming ka ti ti hai kha an umna hmuna inthokin lunginsiet takin mi lo ngir pek hai sien la. A hmasa takin Reverend Alan L. Trick. Ei lawmpuina nei kut lo ben ei tih, lawm a um. A dawta Hmar Hla Kungpui tia ei hriet lar Pu Solomon V. Hmar. Chun tuta ICI Central Choir Conductor ni mek Pu Diamond Malsawmthang. Chun a tawpna taka dingin ICI Central Choir ex Choir Conductor Pu Lalthlawnpek Tasing. Lawm a um tak zet, anni pali khan vawizana Thangngur Award competition-a ṭhanghai endikna sin an hung thaw ding a nih a. Chuleiin anni khawm an inring ta ei ring a, ei contestant hai khawm an inring ta ei ring a. Aw, chun ei contestant hai lo hriet ding, chun mipuihai khawm lo hriet ding ni sa nghalin. Vawizan hin ei contestant haiin hla pakhat seng chau an hung sak ding a nih a. Common song, Hallelujah, Amen, Independent hla, hlabu number 23-na. Chu hla chu inelnain an hung hmang ding a ni a. Chun a bik takin contestant hai hriet dingin competition a ni leiin zam thei ngai ei nia, mihriem ei nia, ei nervous thei a. In hriet kar dinga ka zuk incha nuom cheu chu in Presbytery-a a thiem tak ṭhal hung thlang suok in ni a. Hi laia lo ngaithlatu dinghai hi nangni neka thiem lo vawng kan ni ti kha mi hre pek dingin, ieng bek beka mi ngai lo dingin, chu chu ka zuk fiel nawn nawk cheu ni raw se. Competition ei ṭan ṭep ṭep ta a. Vawizana ei participants dinghai an hming chau hung tiem lang ka ta, an details hai chu nakie le ei ko huna ei la hungin suklang nawk ding ni raw se. Contestant hai, participants hai chu Lalrinhlu Infimate, Job Lalnunsang, Miss Bungṭhahnil, Lallukhum Neitham, Miss Lalringpui Inbun le Zuanita Zoparmawi an ni ding a nih. Awle, tuhin kan ṭhunghmuna pan kan ta, ei judges hai khawm an inring, ei ring ta bawk a, soundtrack tieng pang hai khawm an in ready ei ring ta bawk leiin, competition chu ei ṭan nghal ding a nih. Random deuin kan nuom nuom kan hung ko thut thut ding a na, ṭhalai um khawm ei ni ang bawkin hun ei inret bek naw ding a nih. In sak zo huna khan zawna khawm a rem chun ei lan dawn met met ding a nih aw. Kan lawm e. Awle, ei suksuolna leiin pawi ei ti tak zet a, thupha ei zuk chawi nghal ni raw se. Independent hla an inelna ding kha common song ni loin, independent hla phawt phawt a ni ding a nih. Participants hai an in ready ta chun, ladies first an ti ang bawkin, a hmasa taka dingin Miss Lalringpui Inbun, daughter of Thangduilo Inbun. Ama hi Khangbor khuo Jiribam Presbytery-a mi a nih. Mipuiin kut bengin lo lawm lut ei tiu. Vawizan Pathien ropuina dingin Reverend Thangngur a hla phuok Independent Kohran Hlabu number 124-na, Nei Thlak Isu I Nih ti hla hung sak ka tih. Ka Pa i nih, ka Pathien ngei i nih. Thla taka sul bawia kan tang laiin, i hmangaina thuchah a hung tlung a. Hung kir ta rawh, thlanna ka siem zo ta. I hmangaina thupek zawm chu insir an um ngai naw maw Lalpa. Hnuoia mi le van mi chenin i aw Lalpa, i malsawmna hlu chu nang nekin tam tak chun an ngaihlu lem. Tlaksam leia mitthli a hnai lai khawm, i ram le i felna mi hlat naw la. Nang ngei Isu le changtu khawmin an nei sawng a. Nang ngei Isu nei tlak i nih, chatuon chena ropui mawi deu deu. Hnuoi le vana malsawmna hlu. Aw, Miss Lalringpui, mi la ngir pek rawh. Miss Lalringpui kha lai khan, stage-a khan mi la ngir pek dingin zawna tlawmte zuk indawn nuom che kan nei a. Hi Reverend Thangngur Music Award a ni leiin, ei neina san pa Pastor Reverend Thangngur a pieng kum i lo hriet pal am aw? I hriet naw khawma inphalam ṭhak naw rawh, kei khawm hi ka host zing leia ka hriet ve chau a nih. Ok, i mi hung ṭum pek thei lawm a um. Ka zuk indawnna san che chu, tuin Reverend Thangngur Music Award ei tia ṭhalai tam tak, naupang tak tak khawm ei um a. Reverend Thangngur-a chanchin tlawma zawng an kha tawkin ka hung hap zeu zeu ding a ni leiin, a poimaw ka ti em leiin ei hriet a ṭha ka ti leiin ka zuk indawn che a, i lo hriet naw lei khan kei khawm inphalam lek loin a chanchin hi tawi ti ka hung zep zeu zeu ding a nih. Aw, i mi ṭum pek thei lawm a um. Ka lawm e. Awle, nunghak Lalringpuiin bun i thiem tak zet a nih. Tuhin a dawta mi ei ko hmain Reverend Thangngur Music Award hi Reverend Lalngailien Zote haiin an hung tum a ni a, an hung sponsor a ni leiin. Chu chu le inzawm chun vawizan hin Reverend Lalngailien Zote a naupa Pu Samuel Zote hai nupa ei ni laiin hung ṭhang a, ei lawm hle a, lunginsiet takin an umna inthawkin mi la zuk ngir pek hai sien la. Pu Samuel Zote le Doctor Jire in chunga kan lawm hle. Awle, tuhin competition tieng ei fe nawk ta ding a nih. Awle, tuhin Job Lalnunsang, son of Lalmalsawm Parvachawm, Hmarbiel South Pres, ei ko a nih. Ka hming chu Job Lalnunsang a nih a, Hmarbiel South Presbyterian inthoka hung ka nih. Pathien inpakna hla ka hung sak ding chu Independent Kohran Hlabu number 161, Nghil Am an ta. Ka Pathien aw, ka Lalpa Pathien, ieng a di mi mi maksan a? Ka ṭawngṭainain a hung zui che, ka ṭawngṭaina bek lo ngai ta. Ka ṭawngṭaina nghil am an ta, ka ṭawngṭaina bek hriet ni sien. Midang chu ko naw ning Lalpa, nang ka hmangaitu naw hi chu. Hnuoia mipui tam tak an um, vana mipui tiem seng naw le. Ka ṭawngṭaina tukum dang am inhlan ka ta nang naw hi chu. Ka ṭawngṭaina nghil am an ta, ka ṭawngṭaina bek hriet ni sien. ka hmangaitu naw hi chu. Thlemna zulin ka ngai che, ral an hrangin an la chawl naw. I dan min bawsiettir dingin nitin thar sang an mi pek. Ka ṭawngṭaina nghil am an ta, ka ṭawngṭaina bek hriet ni si. Midang chu ko naw ning Lalpa, nang ka hmangaitu naw hi chu. Ka sung ral mung leia chun ka mi an cheng mung thei kumkhuo. In mi ngai zuol theina dingin a kar chun kan bieksan thei che. I ṭawngṭaina in nghil ka ti, i ṭawngṭaina ka hriet zing hi. Ka thi tiema ka la um zing, ka dan thienghlima um ding che. Ka lawm e. Hello. Aw, la ngir aw khang khan. Job Lalnunsang, i thiem khawp el a. Inbuotsaina nekin i sak ṭhain in hriet am? Aw, ka sak ṭha. Lawm i um tak zet. An leh Hmarbiel South Presbytery hai khawlam am in ṭhung a? Aw, lawm a um tak zet. Kan lawm che. Ka lawm e. A dawta mi ei ko hmain nakie daka ka hung hril ang khan Reverend Thangngur a chanchin tawite lo ngaithla ngei ei tih. Reverend Thangngur Hmarbungpui tia ei hriet lar. Ama hi 1891 khan Mizoram Lailien khuoa pieng a nih. Lo inchik ro contestant hai kha, nakie ka lo indawn nawk thut pal thei cheu a nih aw. 1891 khan Mizoram Lailien khuoa pieng a, Thangneihlun a nau pasal pahni laia upa lem a nih. Chu bo chu la ni phawt raw se. Awle, competition ei ni ang bawkin contestant hai ei ko chur chur naw ding a nih a. Reverend Thangngur Music Award a hausakna ei sawr ding, ei sawr pei ding ni sien la, participants hai ei ko kar laklawa ei awardees a hlui hai khawm special number dingin ei hung ko zeu zeu ding a nih. Awle, tuhin a dawta dingin a chawngpu ei ti dim, a khuneitu ei ti dim, Tuiṭhaphai Presbytery-a mi Juanita Zoparmawi, ama hi Mrs. Linthangpui a nau, Rengkai, Tuiṭhaphai Presbytery-a mi a nih. Lo welcome ei tih. Vawizana ka hla hung sak ding hi Pu Reverend Thangngurin a phuok Independent Hlabu number 23, Hallelujah Amen ti hla hung sak ka tih. Tiem chu ngaiin. Thanghnung van pilrala khin, aw, ṭhuoi kir nawk a che. Lal lungkham tlantu hung suok ni ding chu, Abraham, Mosie, Lal Davida. Ngaiin hla taka an lo thlir, ringin an sandamtu ni chu an lo hmu a, an lo lawm hle. Hallelujah, amen, amen. Van hmangai par siar hmel an lang ta, lawmin ka thla thar hla rem ro. Kin hmang hnung van pilrala khin, aw, ṭhuoi kir nawk a che. Van hmangai par khum siar hmel mawi chu, zui ro ka thla lungngai lovin. Thina na thla zar khuma che, suolna ralin rum vela ti ni sien khom him inṭhuoi a che. Hallelujah, amen, amen. Van hmangai par siar hmel an lang ta, lawmin ka thla thar hla rem ro. Kin hmang hnung van pilrala khin, aw, ṭhuoi kir nawk a che. Suola thim naw chang hi kan lau ta naw, Lal thisen hlu ka ring leiin. Van hmangaina tuipui intling, Kalvari-a hung luong suok khan ka velin a mi chim a nih. Hallelujah, amen, amen. Van hmangai par siar hmel an lang ta, lawmin ka thla thar hla rem ro. Kin hmang hnung van pilrala khin, aw, ṭhuoi kir nawk a che. Ka lawm e. Nunghak Juanita Zoparmawi, i va zuk thiem vawng vawng de aw a. Judges ni lang chu full mark ka pek tawp ding che, Tuiṭhaphai Presbytery ka ni lei ni lo a ni aw. Awle, Zona Haute, eini Christian Ṭhalai Pawl hin General Fund iemani zat ei nei a maw? A poimaw deu deu hai chau a ni ka hung indawn. In lo hriet naw pal chun in hril hrietna hun remchang a ni leiin. General Fund tlawmte ei nei a, chuhai chu iemani bek pakhat bek mi hril thei i nei am aw? ODC. Aw, an dik, ODC. Hril ṭha khawp el. A ni le ODC i pek hlak am aw? Ka hriet naw e. Ok. A poi ṭhak naw. ODC a full form i mi hril pek thei ding? One Day for Christ. Aw, a ṭha. One Day for Christ. Eini vawizana ṭhalai pawl hi laia hung khawmhai, One Day for Christ a thar taka ngai poimaw nawk seng dingin ei infuina a thar takin ei inpek nawn nawk ni raw se. Awle, nunghak zo ni ta, kan lawm che. Ei participants hai inthukna ding hun tawite la zuk pe met ei ta. Reverend Thangngur Music Awardees lo ni ta, Miss Lalṭhapui Faihriem, Assam Hill Presbytery-a mi, Reverend Thangngur Music Award 2017-a lo dongtu, tuhin inpakna hla sak dingin ei ko ni raw se. Hello, hello. Isu Lal tak a nih ti hla hung sak ka tih. Hmangaina hla mawi ri ka hriet, rimawi mawi tak el chu. Mipui pungkhawm ropui tak chun Lalpa'n pak hla an rem. An hmel nui le hlim hievin inpak hla an rem a. Pheilai khaia ber rem pumin zai vawrpui kan um hi. Zaiin Isu Lal tak a nih. Lal po pohai Lal chu. Angel varhai hla mawi rem chu. Hmangaina mawi a mi. Tlang sanghai le tui inthukhai rimawi chu an zawm a. Thangvan se ar ni le thla inpakin an mi fiel. Ka lawm e. Nunghak Lalṭhapui Faihriem, i thiemin ngaithlak an hawi vawng vawng khawp el. Hi laia inthawk hin kan lo, keini khawm kan thei tawk tawkin kan lo sakpui ve char char che a. Thangngur Award la tahai reng reng hi chu iemani an nina, an nia hin special-na pakhat hi an nei vawng ti inla a khel naw, an nei vawng a nih. Iemani unique, sap ṭawngin uniqueness ei ti hai ang chi hi an thiem dan a lampui hi, a lampui an ang naw a chu thiem filawr bikna hi an nei seng a, an ni a seng hin. Chuleiin sung an um bek bek a, eini hai hin ei la chawisang tawk naw lemin ka hriet a. Nakie khan Kuilinin lawmthu a hril a chu, eini hai hin ei la chawisang tawk naw lem a hawi a. Chuleiin anni hai invawrna ding hi platform ṭha tak tak hi, hi neka ṭha hi la buotsai theiin la um pei inla lawm um ngawt a tih. Awle, ei competition tieng hei fe nawk ei ta. Guwahati City Church hai khawlam ei um aw? Ei um am? Lunginsiet takin ei kut la zuk ben ei tih. Khawlam ei um? Awle, lawm a um. Tuhin Lallukhum Neitham, son of late Lalṭanlien Neitham, Guwahati City Church, tuhin ei ko a nih. Ka hming chu Lallukhum Neitham a na, Guwahati City Church-a inthoka hung ka nia, ka hla hung sak ding chu Independent Kohran Hlabu 235, Ram Ngai Um ti hla, Pu Pastor V.T. Kappu hla phuok a nih. Ringin Kalvari tlang chunga chun ram ngai um le khaw thienghlim an lang i, mi thienghlimhai lengna. Chu khawpuia ka tlung ve pha chun dam sung buoina le rinum hin mi chim phak ta naw ni. Mi chim phak naw ni ti ka hrietin. Hallelujah, tiin Lalpa kan pak, a min thlan suok leiin. Suol rik phur le thiem naw chang ta hnung, thisenin thiema min changtir, ram mawia leng dingin. Ram mawia ka hang leng ve pha chun, khawvel rinum hi zuk thlir hlak ka ta, kan vakvaina ram hi. Chu chun ka mitthli tla ta naw ni. Lalpan mi umpui a ta, lungping ngai ta naw ning. Lalpa ngaia kan rumna ram hi, ka thlarauin a suksan zo pha le, Lalpan mi ṭhuoi a ta. A thlazar chunga min chungtirin, Jordan tuifawn le ṭium chu mi vung kaipui a ta. Ka lawm e. Tlangval Lallukhumneitham, i thiem tak zet, kan lawm hle che. Awle, kei khawm question kan dawn ve ding che nia. Nakie ta mi, nakie khan Ṭhalai Pawlin General Fund ei hmu dan pakhat an hril ta a. ODC, One Day for Christ ei ti kha a nia. Pakhat lem a poimaw bek bek, pakhat lem kha i mi hril pek thei ding i lo hriet khi tam? Birthday gift. An dik, a va zuk indik chieng char char. An le birthday gift i pek hlak am? Ini? Birthday gift i pek hlak am? Aw, ka pek hlak. An dik. Lawmum tak zet, entawn tlak tak i nih. Participants hai ei hriet seng ding chu Ṭhalai Pawl ei nina angin ei thaw ding ODC le birthday gift hai hi ei mawphurna pakhat ve ni leiin chuleiin mi tu el khawmin ei lo la pek ngai naw a ni khawma tuta inthok chu pe hram hram ta ngei ei tiu. Awle, Tlangval Lallukhum, kan lawm tak zet che. Ka lawm e. Awle, a dawta mi ei ko hmain nakie ta Reverend Thangngur chanchin tawite ka suklang kha hung sunzawm nawk ka ta. Reverend Thangngur nakie ta ka hril ang khan, 1891-in Mizoram Lailen khuoa pieng ka ti a. A pa chu Thangneihlun a ni a. Chun naupasal pahni laia upa lem a ni bawk a nih. Chun Reverend Thangngur hin nuhmei ṭawngṭai mi tak el Pi Ṭhakim a nei a. Naupasal paruk le nau nuhmei pahni. Chun a nauhai hi kohran ta dinga rawngbawltu ṭha tak an hung ni zawm pei a nih. Chun ama hi a rawngbawlnahai sunzawm peiin December ni 20, 1940 khan Phulpui khuoa mual a mi lo liemsan ta a nih. Awle, tuhin ei competition hma tieng fe pei ei ta. Judges hai khawm kha kan la ko nawna san cheu chu nakie a tawp taka feedback a mei ti ding, constructive criticism hai pek dingin nei hai pekna hun ding ei la hawng ding a nih a. Chu ding chun nangni khawm inhril nuom hai mi lo ngaituo pek dingin ei zuk inngen nghal bawk ni raw se. Awle, tuhin a dawta dingin Miss Bungṭhahnil, daughter of Lieutenant Lalpienglawm, Sonbari Cachar Presbytery-a mi lo lawm lut nawk ei tih. Ka hming chu Bungṭhahnil a na, kei hi Cachar Presbytery-a inthoka hung ka nih. Ka hla hung sak ding Inkhel Naw Ni ti hla hung sak ka tih. Ka sandamtu ka Lal Krista ka nghakna hi, inkhel naw ni khawvar nghaktuhai, in an nghak tlawn ngai naw angin. Aw, en ro, thuthlung thar chanchin ṭha hi, ka Lal thu ti Suola tluhai le hming hril se hai. An suol sim hma le an piengthar hma, i hung el ding chu an ta maw? Aw, en ro, thuthlung thar chanchin ṭha hi, ka Lal thutiem a nih, inkhel naw ni. Hnuoi le van thil siemtu tiem a nih. A hun ding le ni ding chu ei hriet naw leiin, inveng zinga ṭawngṭaina dingin, a hun ta i tulai hin chu. Aw, en ro, thuthlung thar chanchin ṭha hi, ka Lal thutiem a nih, inkhel naw ni. Hnuoi le van thil siemtu tiem a nih. Ringtu'n lawm ro, van sum lai a ropui takin, a hungna ding chu a hnai ta i. Thutiem sa min kir nawk naw ni. Aw, en ro, thuthlung thar chanchin ṭha hi, ka Lal thutiem a nih, inkhel naw ni. Hnuoi le van thil siemtu tiem a nih. Ka lawm e. Bungṭhahnil, i thiemin lawm a um tak zet. I hriet lo ding question indon nawng ka che a, tuta i hla sak ka zuk ngai a. Det mat te khan, rawl det mat te khan i hung sak a, independent hla am, hla genre danghai hla ieng ang hla am sak inhawi i ti lem? Independent hla hi an tak ka ti lem. Aw, an tak i ti lem a, chu i thiem ka ti khawp el, lawm a um, i mi ṭum pek thei aw. Nakie khan ei lo puong lawk naw a, nakie hun tawp ei nei huna ṭawngṭaina hun mi khar pektu ding Pro Pastor HD Ramtharlawm ei lo inhriettir ni raw se. Awle, vawizana dinga a tawpna tak, ei participants tawpna tak ei ko ding a nih a. Sakawrdai Hmarphei Presbytery a mi, Sakawrdai Hmarphei Presbytery mi iengzam ei hung thei aw? Ri hung siem ro, okay. Lawm a um. Awle, Lalrinhlu Infiemate, Lalringum Infiemate a nau a nih. Lo lawm lut ei tih, Miss Lalrinhlu Infiemate. Ram mawia ka hang leng fe pha chun, khawvel rinum hi zuk thlir hlak ka ta, kan vakvaina ram hi. Chu chun ka mitthli tla ta naw ning, ka Lalpan mi umpui a ta, nung ti ngai ta naw ning. Lalpa ngaia kan ruomna ram hi, ka thlarauvin a suksan zo pha le, Lalpan mi ṭhuoi a ta. A thlazar chunga min chungtirin, Jordan tuifawn le ṭium chu mi vung kaipui a ta. Ka lawm e. Lalrinhlu, infim a tih, i thiemin ngaithlak an hawi tak zet a, i rawl sawi zawi dan kha ngainuom a um khawp el. Aw le. Aw, kan lawm che. Sorry, sorry. Lawm a um tak zet, ei participants hai an duthusam khel tienga an renga an sak ei beisei a. Tuhin ei endiktuhai, ei judges haiin comment annawleh iemani hril nuom an nei chun tuhin hun ei hawng a nih. Contestant hai an thiem thei khawp el a, an thiem dan a dang seng a. Ka zuk hril nuom ve pakhat chu, independent hla, lengkhawm hla ei ti lei sek a, hnar rawl vawng hmang ei tum el hi chu a mawi zo naw deu a. Hnar rawl hi hmangna hun a um a. Tlangpuiin lengkhawm hla, independent hla ei sak hin hnar rawl tam taluo hi ngaisawl a um a, chu chu a mawi zo naw deu ka ti a. Chun a pahnina, hla ki hun tawk thlang hi ei la thiem naw a. Sak phak ti lei sek a, hla ki insang taluo sak hin ngaisawl a um bawk a. Independent hla hai hi hla ki hun tawka ei sak a ni chun, a ngai a hadam em em kha, contestant hai khawmin hre hai sien la. Chun lengkhawm hla hi a mawina tak chu an fawn hlar hlar a tawpna a mi hi a mawi a na. Chuleiin chun vawizan ni khawm khan pahni vel kha chu nal deu deu ka hmu a. A dang hai kha chu ei la bak met a. Chuleiin chun lengkhawm hla sak thiem ei nuom a ni chun chu a fawn hi ngai poimaw ei tiu ti chu ka zuk hril ni raw se. Pakhat hang belsa ve vak ka tih. Hla saktuhai kha, ei contestants hai kha an lungril lem chu ei va hriet phak naw a. Amiruokchu poimaw ka hang ti chu lungril ngaituona ti ding am a nih. Carpenter khawm ni sien la, annawleh ieng ieng thaw khawm ni sien la, kung fu khawm ni sien la, lungril poimaw ti kha an hril rawp hlak a. Tuta saktuhai kha an lungril ei va hriet vawng naw a chu, lungril po poa sak lo kha ei um niin ka hriet a. Lungril an action le an rawl le an chang zing en khan lungril po poa sak hai kha a dang bik deu niin ka hriet lei khan. Bawk a hmasa tak nina lo cheltu nunghak Huilin Lalrovel, hla, inpakna hla sak dingin ko ei ta, chu zoa ei Pro Pastor H.D. Ramtharlawmin hun kharna ṭawngṭaina a mi hung nei pek ding a nih. Hrietna mak ti hla hung sak ka tih. kan ni ang hin, hriet chieng ve che ka nuom, hriet chieng ve che ka nuom, ka nuom, Isu. Hrietna mak, hrietna ropui tak, siemtu Lalpa, hriet ni nang ngei chu, ieng dang nekin a hlu hi. Hrietna mak, hrietna ropui tak, siemtu Lalpa, hriet ni nang ngei chu, ieng dang nekin a hlu hi. Hrietna mak, hrietna ropui, siemtu Lalpa, hriet ni nang ngei chu, ieng dang nek khawmin a hlu lem e, ieng dang nek khawmin a hlu lem e. Ka lawm e. Nunghak hrilin Lalrovel a thiem chem chem ei maw. Awle, tuhin hun khar ṭawngṭaina nei dingin ei Pro Pastor H.T. Ramtharlawm ei lo ko ding a nih a. Ṭawngṭaina hun kharna nei sung mipui ei rengin ei ṭhunghmuna lo ngir seng ei tiu. Ṭawngṭai ei tih. Aw Pathien, ṭhangpuitu pangngai, nang chu i kohranhai hma tienga beiseina pe a, ṭhangpui hlaktu Pathien i ni leiin i hming inpakin lawmthu kan hung hril a nih. Lalpa, vawizan hin solo competition kan nei le inzawm hin ṭhalaihai lai malsawmna rawl mawi tak takhai hma tienga kohran khawma beiseina lien tak tak nei thei ding khawpin rawl mawihai i mi la pek pei lei khawmin i hming inpakin lawmthu kan hung hril a nih. Kan ṭawngṭainahai Lalpa i mi ngaithlak pek a, kan program a bul a tawp chen buoina um loa i mi ṭhuoi lei khawmin lawmthu kan hung hril a. Hi kan program chu lo zoin kan ṭin ding an tana nangman mi ṭhangpui a, mi umpui dingin kan hung ngen che a. Lampui inṭhumin buoina harsatna tuok loa nangman kan inseng mi ṭhuoi tlung dingin kan hung ngen che a. Hrisel le hrat taka zing khawvar mawi tak min hmutir nawk a, hi lai hmuna mi ṭhuoi tlung dingin chuonghai popo chu suola inthoka min thlantu i Naupa Isu Krista hmingin kan hung ngen che a nih. Amen. Hring hi ṭhalaihai hringna zung a nih. Ama innghila hringnun ei hmang chun boralna lam tluo